ramai orang tidak senang mendengar berita mengenai neraka. Itulah Alkitab mengatakan pergi ke rumah duka adalah lebih baik daripada pergi ke rumah pesta. Kerana di situ adalah kesudahan setiap manusia. Manusia memang tidak suka pergi ke tempat yang duka. Jika kita dapat mengelakkannya, tentu kita mau berbuat demikian. Apakah mengenai neraka kita dapat mengelakkannya? Itu adalah bergantung kepada usaha kita untuk menyelamatkan diri. Apakah kerana tidak mengambil berat atau peduli terhadap perkara ini, maka hal itu tidak akan terjadi? Ramai orang tidak menganggap perkara ini sangat penting dan tidak mau merenungkan hal ini sedalam-dalamnya, dan mereka tidak mau tahu apalah akan berlaku atau terjadi sekiranya seorang itu dilemparkan ke dalam neraka. Mereka tidak takut kepada Tuhan kerana mereka tidak takut dilemparkan kepada neraka. Apa itu neraka? Neraka itu adalah nyata. Matius pasal 5 ayat 29. Maka jika matamu yang kanan menyesatkan engkau, cungkillah dan buanglah itu, kerana lebih baik bagimu jika satu dari anggota tubuhmu binasa daripada tubuhmu dengan utuh dicampakkan ke dalam neraka. Nah, di sini Yesus menunjukkan berapa dahsyatnya sekiranya seorang itu masuk ke dalam neraka. Ya, ini menunjukkan neraka itu adalah satu tempat yang sungguh-sungguh dahsyat sekali. Neraka sebenarnya itulah tempat siksaan dan penderitaan. Matius 10 ayat 28. Janganlah kamu takut kepada mereka yang dapat membunuh tubuh, tetapi yang tidak berkuasa membunuh jiwa. Takutlah terutama kepada Dia yang berkuasa membinasakan baik jiwa maupun tubuh di dalam neraka. Sesungguhnya Yesus memberi satu peringatan kepada kita. Siapa tidak takut kepada orang yang membunuh tubuh? Tentu kita takut. Tetapi kalau kita bandingkan dengan kebinasaan di neraka, maka pembunuh tubuh itu boleh dikatakan tidak menakutkan sudah. Jadi saudara, inilah satu perkara yang harus kita renungkan, pikirkan dengan sedalam-dalamnya. Neraka telah diwujudkan setelah malaikat jatuh di dalam dosa. Tempat ini Tuhan sediakan untuk iblis dan malaikat-malaikatnya, bukan untuk manusia. Tetapi malangnya kemudian apabila manusia turut berdosa terhadap Tuhan, jadi Tuhan tidak ada pilihan melemparkan semua yang berdosa ke dalam tempat ini juga. Neraka adalah tempat bagi semua orang jahat dan yang berdosa. Matius 25 ayat 41 di sini. Dan ia akan berkata juga kepada mereka yang di sebelah kirinya, "Enyalah dari hadapanku, hai kamu orang-orang terkutuk, enyalah ke dalam api yang kekal, yang telah sedia untuk iblis dan malaikat-malaikatnya." Neraka ini bukan disediakan untuk manusia, tetapi kerana ramai manusia itu menjalani kehidupan yang bercondong kepada dosa, akhirnya mereka semua akan dimasukkan ke dalam tempat ini. Di mata Tuhan, jika seorang itu berbuat dosa artinya melanggar perintah Tuhan, tidak percaya kepada karunia keselamatan Tuhan. Jadi orang ini akan dihukum sampai selama-lamanya di dalam neraka. Injil kebenaran ini terus diberitakan dari zaman rasul-rasul sampai hari ini. Kita tidak ada alasan untuk mengatakan bahwa hukuman di neraka itu adalah tidak adil. Sebab Tuhan sudah membuka jalan bagi manusia untuk melepaskan diri daripada siksaan ini. Gehana, itulah neraka. Ini tempat yang kekal. Tempat inilah sungguh-sungguh takut dan mau mengelakkan. Jadi saudara, inilah satu perkara yang jangan kita lupa. Seperti mana Yesus sendiri berkata, apalah gunanya jika kita beroleh segenap dunia tetapi akhirnya kehilangan jiwa kita. Oleh yang demikian, kita harus menuruti segala perintah Tuhan dengan teliti. Kita tidak boleh cuai, tidak boleh anggap ringan bahwa
firman Tuhan itu ya boleh diubah sedikit menurut kesukaan kita sendiri. Tempat ini adalah tempat yang kita harus berusaha sungguh-sungguh untuk mengelakkannya, sebab orang yang sudah dimasukkan ke dalam tempat ini tidak dapat keluar lagi selagi pintu anugerah masih terbuka bagi kita. Berusahalah sungguh-sungguh mengerjakan keselamatan dengan takut dan gentar. Jangan membuat pertaruhan terhadap keselamatan, kerana apabila hidup ini berakhir, pintu sudah ditutupkan. Tidak ada lagi kesempatan diselamatkan. Semoga mesej ini memberi satu keinsafan bagi kita. Bertindak sungguh-sungguh selagi ada kesempatan. Supaya apabila sampai giliran kita untuk meninggalkan dunia, kita tidak takut lagi. Semoga Tuhan memberkati kita.